Zaczynało się. Wziął mi o manę. To bym miał... Siemanko, z tej... Śląski Pokédex.
Siemanko, z tej strony. Siemanko. Śląski Pokédex. Magic.
Pytacie mnie w listach, jak to jest być... Siemanko, witam. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Wiem, muzyk nie gro mi. Witam serdecznie na streamie The Need for Speeda o nazwie Pazerny Fred, ponieważ wyzwanie nie udało mi się tego, nie udało mi się szkrypnąć, że tak powiem, ciężarówki, więc będę jechać tak, żeby nie wydawać hajsu w ogóle. No oprócz tego pierwszego autka będę musiał przejść jeszcze te pierwsze do Sonego. Jak coś to mam zapisane, więc już dzisiaj cisnemy normalnie dalej. I to jest Need for Speed Most Wanted Pazerny Fred. Więc wiecie, muszę powiedzieć, czy czat działa, moi drodzy. Powinno się zaraz pokazać. Tak jest, działa, super. No to się cieszę. Słuchajcie, no to co, jedziemy, nie? Jedziemy powolutku, elegancko. Ale jakiś muzyk by się przydał, nie? Nie, bo mi się przygodasz jako czupa finalnego. I dzisiejszy oczywiście będzie Tunkar. Więc dzisiaj też zaczniemy sobie elegancko. Okej. I już tylko ogarnę muzyczkę, bo widzę, że mi się coś wartoliło, ale już to, moi drodzy, naprawiam i jedziemy. Będzie muzyczka z Pokemonowi, tak? A ja już odpalam Need for Speeda, moi drodzy, powinno wszystko działać, czy to widać? Need for Speed, tak. Dobrze, no to jademy, moi drodzy, Need for Speedem. Potem będziemy jeszcze ze... Dobra, wiem, że jest mały ekran, on się naprawi, bo zawsze tak jest przy włączaniu, to jest akurat wina tej gry, ponieważ zawsze muszę wyjść na opcję. Nie, audio się zapisuje, ale wideo się nie zapisuje, nie? I zaraz się, no i cyk, i się naprawiło, dobra. Okej, więc wszystko widać, wszystko pachnie elegancko, bunio. Więc jedziemy z karierą. No i tak, musimy przejść. A, przeszliśmy. Nie. Nie, dobra. No to jedziemy z wyścigamy. Pierwszy jademy obieg. Wiem, Wela mam piękną, idę do Golocza, wiem, bo już po prostu te hary latają wszędzie. Więc wyzwanie właśnie w tego Need for Speeda będzie takie, żeby, wiecie, siemanko tu Wirosiemka, żeby nie wydawać hajsy w ogóle, czyli jeżeli będzie muzyka za głośna, albo nie pasowała, albo coś, albo chcecie tylko dźwięk z gry, to proszę dajcie znać, jeżeli coś będzie przeszkadzało. I teraz tak, tu chodzi o to, że żebym ja mógł przejść tą grę, to będę musiał te wszystkie auta od rywali najlepiej zbierać, albo kartę od Junkmana, nie? Tego. No, czyli też części auta jeżeli chciałbym cokolwiek tuningować, to trzeba będzie z tych kart od rywali z turniej listy. I moi drodzy, dobra, jedziemy prosto. Zaraz do Sonu, wiem, że za tym na Sonem żeśmy skończyli, ale z nie zdążył tego zrobić, bo wtedy w tym tygodniu wypadło mi parę rzeczy. Ale spokojnie, spokojnie, na weekend już się pojawią rzeczy na YouTubie, więc też oczywiście serdecznie zapraszam. Tak samo na Instagrama mojego i właśnie dzisiaj teraz na TikToka wleciał... To wyleciało na TikToka dzisiaj. Dzisiaj Magikarp wyleciał na TikToka. Muszę wyłączyć właśnie to. Dzisiaj Magikarp wleciał na TikToka, a Śląski Pokédex, a na Instagrama wleciał Jigglypuff. Więc serdecznie zapraszam tam do polubienia, do followowania.
A jeszcze jakoś dajemy radę. Więc, i to jest tak właśnie, że już tą grę będę zapisywał. Żeby mnie nie wywaliło tak, żebym miał od początku robić, nie? Więc po leku. Najpóźniej oczywiście będzie Tunkar. O to też prosiliście oczywiście, więc fajnie będzie. Myślę, że będzie fajnie. Oczywiście nagranie z tego Need for Speeda będzie też na YouTube. No i od tego odcinka jakby tamten odcinek nie wrzucę na YouTube, no bo tam by się spartoliło. Tam potem Poker Rogue oczywiście nie działał, ale ogarnąłem, czemu Poker Rogue nie działa. Ogarnąłem przyczynę, ale nie mam rozwiązania na to. Przyczyna jest taka, że jak ja wyłączam, jak jest OBS nagrywanie, jest przesył transmisji, czyli jak właśnie transmituję wam, moi drodzy, na żywo, no to się wtedy to tak zacina. To jest czas, więc to jest wina internetu prawdopodobnie, bo na światłowodzie na dole mi to działo. Jedziemy z kolejnym wyścigiem, teraz mamy sprint. O, Jezek startnął pieruna. Patrzcie, i tam jest Mustang GT i jego mam jechać takim tym, nie? Czekajcie, bo ja lewą ręką pojadę. Jasne, gwint, pięknie. To nie był dobry pomysł. Dobra. Nie wykruszyło się, więc jest dobrze, jest dobrze. Dobra, trzeba będzie chyba trochę ich dogonić. Dobra, to pojadymy na skróty tutaj. I teraz tak. Gdzie będzie właśnie? To będzie oczywiście na YouTube. Że już normalny szpil. No i wyzwanie ostatnio było to, żeby nie dawać nitra, ale powiedziałem, że zrobię sobie coś trudniejszego. Czyli właśnie bez kupowania. To im ściepna tego donata na łeb. I cisnemy tutaj na wierzch. Po lekku. Wiadomo, we czwartki są takie luźne te streamy. No i muszę, i to jutro dom. Ankieta na YouTube, jakie nowe wyzwanie z Pokémonów robimy. Wiem ostatnio, jak to godą miałem robić, ale bo miałem dużo rzeczy do roboty, takie jak gyszynki na spotkanie, które będzie w Katowicach. Już powoli załatwiam miejsce, więc lada moment powinno, bo to też nie zależy tylko ode mnie, być dokładne miejsce, Kaj będzie to spotkanie. Najprawdopodobniej to będzie w Cybermachinie w Katowicach, ale oczywiście spotkamy się jeszcze przed tam Cybermachiną tam na placu, żebyście dostali właśnie te gyszynki elegancko. I będziemy ścigał. Więc no trochę rzeczy właśnie takich poza YouTube'owych, poza streamingowych było do pracy. Ale wiecie, wszystko po kolei, ja zawsze wolę robić wszystko po kolei, po lekku. Nawet jak będzie w czymś obsuwa trudno. Jakbych się miał zrobić 4 rzeczy naraz, to by nic nie wylazło. No i w weekend, jak się uda, to obejrzymy jak wyjdzie pomysł z Hugo po śląsku. Jest pomysł, już już mam gra. Normalnie, ale to będzie krótka seria oczywiście, bo tam tych gier jest mało. Wiem, że jest kilka części z którymiś grami, ale zobaczymy jak się przyjmie oczywiście, nie? Kukniemy jak to obejrzymy, więc możecie ustawić suba na YouTubie, żeby propsować taki pomysł. Więc po lekku, a my tymczasem żeśmy są na trzeciej rajdzie. Teraz mamy 3 okrążenia. Powiem wam, że ten Chevrolet no nie jest zły nawet, nie? Bo zawsze się brało Punciaka szczerze, albo Lexusa, a tego Chevroleta szczerze jak zagrał parę razy, no to rzadko się go brało, a on zły nie jest, no wiadomo, nie? Teroski to bez tego, nie? Bez tuningu, nie? No to lekko po lekku ładnie ciśnie. I miał być śląski pogodak z Flygona. Ale chyba będzie z Koffinga, bo z Flygona nie mam weny. Ja jakieś do tego podłaził. No i wiecie, to też chodzi o... Muszę mieć wena, żeby to zrobić. To jest tak, że świetna jest zawsze coś, bo jeżeli jakieś
wice mam wciepnąć, to chcę wiedzieć, czy one mają sens i no po prostu nie było pomysłu, a na Koffinga miał jak pomysł. Już jest napisany scenariusz i wszystko. Dlatego nie było wszystkiego Pokédexa, bo po prostu się plan zmienił. Coffee będzie fajny, no bo to jest smród, wiadomo, to jest sapiuncu kula. Tak dalej, więc... Już nawet wam mogę powiedzieć początek. To będzie Coughing, to jest tako sapiuncu kula. Co cieszy Micha, nawet jak widzi Ericha, coś takiego, nie? Oczywiście tam Erich będzie. Więc tam pole do widzów jest dużo większe. A na Flygona, czyli na furgającego Jastura, jest będzie, no ale on ma tam znaczy dwie rewolucje. Dwie. No ale to też się oczywiście pojawi, to nie mam problemu, bo widziałem, że też żeście chcieli. Ale chcę też zrobić trochę właśnie tego śląskiego Pokédexa z tych pierwszych generacji. No bo no się najlepiej oglądają, najchętniej je oglądacie, więc fajnie je. No a my jesteśmy już na ostatnim okrążeniu. Tego hopa żeśmy zjedli 4 razy. Rasmusena! Ja! A tu liś! Dobra. Wszystkie te mamy. Wszystkie mamy. Mamy wszystkie wyścigi, teraz trzeba jeszcze kamienie milowe i podchodzimy do Sonego dzisiaj. Myślę, że dzisiaj zrobię Z2. Z2 albo Czech. Z Czech. Bo... Także przepraszam jak ktoś za dzisiaj za mój głos, ale ja mam ryma i mi na gardło złazi. I po prostu czasami chcę coś powiedzieć, a mam zatkany cały ten i się dusza. I ostatnio też tak było. Dobra, wszędzie jest to samo, dobra. Dobra, to jest szybki szpil, trzeba tak, wziąć, trzeba 2 poszterować, jademy na niego, dobra, i tyk. Nie ma go zniszczyć, czekamy na drugiego i gubimy. Muszę być poniżej 4 minuty, ale powyżej 2. I mam łokno 2 minuty, kaj muszę je stracić. Ale w tylnych tych lusterkach się odbija te ijo. Znaczy w bocznych lusterkach się odbija ijo w tego auta te. Tego Zech nie widział nigdy. Bayer Jezu, który lat w to grał i Zech tego nie widział, że tu się w lusterkach się odbiło. Łeł. Jak się u was go dało? Łeł czy ijo? Albo po prostu bagiety, wiadomo. O, je drugi, trzeba go bajsnąć. No i... Dobra, jest. Dobra, my sobie pojedziemy tu, okej. Ui. Nie, tu nie wjada, tu jest zawarte. Jest minuta, trzeba ten i... minutka i jedziemy. Więc po lekku... Nie wiem, tu wyjada? No oby, bo... Byłby trochę w życiu. Fajnie sobie jeździmy po sklepach. Ui! Ijo mi się mówiło. Ijo. No ijo. No i widzisz, że tutaj dobrze to wiele. U mnie też się gadało ijo. Dobra, jest Czech. Ui. I po lekku cisnemy. Dobra, już zrobił to. Patrzcie, ideolo. No nie. Mam jeszcze 2 minuty, żeby 2 się pojawiło. No, trochę, już patrzcie, prawie bych to zrobił sam. Perfekto, a tu nie. Minuta 30, nie jest dobrze. No, ja też to storbia.
To ja nie zrobię, nie szafna tego sam na za pierwszym. Za pierwszym. Nie, ja nie chciałem. Minuta, nie szafna tego, bo tutaj nie mam tego do niszczenia, albo je. Je. No i gitara, udało się te. Ci się udało, dobra. Musimy się sam cofnąć, bo trzeba zapisać to. Bo jak mnie wytorbi, tak jak ostatnio przy Sonym, to ja chcę ten. Dobra, a oczywiście tak, nie robimy tutaj tego triku z tym, że zawsze będziesz miał auto, bo to jest bez sensu. Po prostu na gryzogromy we chybił. Kierunek jaką wela, to trzeba będzie już te owca, trzeba będzie trochę przypiąć. No dawaj tym golfikiem, ten golfik by się przydał mną. Żeby był trochę stuningowany ty. Bo jeżeli tego golfa nie zdobędę, będzie przerąbane. Chyba Junkmana by trzeba było. Nie no, trzeba będzie. Ja już kombinuję, czy 4 kroki do przodu, jak to szafnąć, nie? Co jeżeli by się nie udało, co jeżeli na przykład nie ma tego. Tych ulepszeń. Ja już myślę do przodka. Nie. Co on robi? Czemu on mnie wyprzedził? Tak jak nie powinno być, nie? Ja dzwonię na policję, a to knola. Fajnie, że jada i się patrza na czat, nie? To jest odpowiedzialna jeżdżenie, polecam. O. Dobra, ale dobrze, że przynajmniej nie ma takiej hicy. Znaczy przynajmniej u mnie, nie wiem jak u was. Bo u mnie dzisiaj lało, więc i dało się dychać. W końcu był luft. A nie hajcuk taki, że pioruna ten Pokémon, ten Koralgol. Znaczy no koal, wiadomo. Się rozgrzewał. Koralgol. Pokazał mu chętnie coś o Pokerok, ale znając życie pewnie nie będzie działało. To powiem wam. A, zrobiłem sobie taki challenge z Pokerok, tak w międzyczasie, żeby przejść klasyczny mod, tak, w Pokerok, wszystkimi Pokemonami z pierwszej generacji. Polecam. Jestem już na etapie, no trochę jest, bo Kofingiem już jak to przelos, tam Elektabuzem i tak dalej. Shiny Forfeitera mam. Mam Shiny Forfeitera, to się ciesza fest. A jesteśmy na drugim okrążeniu, moi drodzy. Mam nadzieję, że się uda, że tutaj nic nie spartola, tak jak Teroski, jeśli chodzi o pchnięcie. I powiem wam, że szczerze, jak wiecie, jak jedna ze szpilą ino shinymi, fajni, nie? Ino tymi świecącymi. Dopiero na to ja nie wiem, no niby masz laki tam C albo B, nie? Poziom. Kurde ja tu torbia. Wypadł. C albo B, a mi lepsze goszynki wylatują jak mam normalnie, jak nie mam shiny te. Ja tego nie rozumiem. I oczywiście czym więcej Poksów się uczy Moonblasta, tym lepiej. Kurde, Pieron mnie ścigo. Goni mnie. Normalnie. Pierońsko taksówka, bo znaczy to jest podobno to jest pizza, co ciśnie. Lagi mnie jasny trafi z tą pizzą. Nie mogę błędów tu robić, bo mnie gonią, jest szybszy trochę ode mnie.
No nie gadaj, że Jacek to tak spartolił. Jeszcze raz. Jacek jest udany. Tak jest fest udany. Ale tylko ten drugi wyścig. Chyba. I no ten drugi wyścig. Nie, to jest pierwszy w ogóle. Jeruna to jest pierwsze. To jest pierwsze. I tak to jest. Ja się zagoną. Nie no, to trzeba bardzo dobrze pojechać. To trzeba powiedzieć, że to trzeba dobrze to pojechać. Ale mi wpartolił. No co za grzyb. Powinieneś mieć 60 na boku, a nie 28. Będzie wnerwiał. Kto to widział, że na tej drodze są auta te? O ciś, chopie. Dobra, on się jakaś tam... on się jakaś tam rąbnął. Jest szansa dla szympansa, proszę państwa. Już tak się była używana w ten róg. Dobra. Je plac. Ale tu jest tyle tych zakrętów, że one... Żebym ja tego nie spartolił. Chcę trochę skupić, żeby to sam tak przyleść. Wiecie, bez tuningu to trochę ciężko. Ale ja nie dam rady, jak się na 5. levelu Pokemony przeszło i ewolucjami się przeszło, Kaj, jak na 50 w którymś i się Reda pokonało. Proszę państwa, to jest nic. Paretami tego. Ale powiem wam, że tak z perspektywy czasu, to te wyzwania jednak są fajne. Z Pokemonów. Właśnie wiecie, że Inofarety i tak dalej. Właśnie te trudne, fajne, bo to no było, męczył jak się z tym, ale jednak je ta satysfakcja, je ta uciecha z tego, że się to udało, nie? Z waszą oczywiście pomocą. Dobra, teraz idziemy tu w lewo, cisnemy prosto i zaraz raz w lewo. Po lekku. Nie wiem, czekajcie, bo ja na siebie nie mogę patrzeć. No nie, no ale nie, teraz ja już tych, sorry, bo ja mam tak, że ja mam trochę duszę Harry, to one mi się zaczynają kręcić i ja tego już szłapą nie zrobię. To trzeba zagdało, bo ja już tu trochę siedzę wcześniej, żeby właśnie tunkar działał, żeby wszystko działało. Wcześniej zawsze jeszcze tutaj siedzę przed streamem, ustawiam. No i po prostu mi się potem, wiecie, jak to bez godzina, to ta wela i tak by mi się użyła, tak jakby chciała. Więc wiecie. Ale mam pięknie koszula i chodzę te regle. Więc wiecie, zawsze elegancko, piknie. No i nie. A, i jeszcze to, tych, których nie będzie, oczywiście, jeżeli ktoś nie może, oczywiście. O, wygraliśmy, proszę bardzo, pierwszy ten wygraliśmy. Zaraz kończę myśl. Dobra, pierwszy wyścig jest zrobiony, teraz drugi, jedziemy. Ale to jest chyba to samo, tylko na odwrót. Nie? Nie, co innego, dobrze, to dobrze. I teraz tak, no i zaczynamy znowu 2 okrążenia, cisnemy na Sonego, przypominam, jadymy. Zmieszcza się tu. To był głupi pomysł. To był jakiś durny pomysł. Dlatego trochę... Ajajajaj, patrzcie, ale tu zacięta walka, proszę państwa. To mi zgapiasz zad kolorem, hopie. I teraz tak, jeżeli kogoś niestety nie może być na spotkaniu, to też kubek może dostać. Nie ma żadnego problemu. Jeszcze oczywiście będzie można jeszcze to wygrać w konkursach. Na przykład Dominik wygrał ten kubek też w konkursie za wygranie golfa. Czy nie tego golfa, tylko grali w golfa.
I był ubrany w golf. Dobra, nie będziemy tego torbić. Ale to jest paradoks. Nie? Jakbyś pojechał autem polo grać w golfa, albo przyjechałbyś golfem. Mniejsza z tym. Autem polo, co ja wchodzę? No właśnie, czemu się... Dobra, nieważne. Ja już jakieś torbia fleki, bo się kuką, czy się nie wtorbia w auta. Ale wracając, będzie można jeszcze wygrać te kubki oczywiście. Na kubkach będzie ukryty kod, który po rozszyfrowaniu da odpowiedź, kto zabrał ta maszyna ze szmaragdowych Pokemonów. To będzie większa nagroda za rozwiązanie tego, oczywiście w komentarzach. No ale ci, co będą na tym spotkaniu, będą pierwsi jakby mieli okazję, żeby to rozszyfrować i dać komentarz na YouTubie. Ale jeśli chodzi o sam kubek, który będzie miał fajną grafikę, zobaczycie oczywiście 20 lipca już wszyscy na YouTubie. To będzie można wygrać w różnych konkursach, które będę robił i na Discordzie, ale również na YouTubie, więc spokojnie, nie ma problemu. Tych kubków mam jeszcze trochę. Są takie kubki też promocyjne, więc bardzo fajnie. Są tam m.in. Raymany, Kangurek KO, Parety i inne kotlety. Dobra, teraz trzeba się modlić, żeby znaleźć te auto. O tak, tutaj części możemy zdobyć, nie? Dobra, środkowe, trudno. Jest autko, jest. Mamy tego golfa, je dobrze. Dobra, mogę wziąć części teraz. Bo trzeba będzie... No, dobra, no. Mógł być silnik, ale... Dobra, teraz mamy Taza. Więc udało się, proszę Państwa, udało się Sonego. Dobra, tego nie mogę wam niestety pokazywać, bo tam jest muzyka. A Twitch by mnie wytorbił za ta muzyka. New Cars and Parts. Dobra, co mnie tam... Nie, co ja robię? Ja chcę się tutaj palnąć. Dobra, mamy to. Ale ja się to ustawia. I ja dopiero nie będę wrzucał tych części do tego, kotlety i inne diglety. Dokładnie, będą. Powiem tak, był pomysł, żeby jeszcze tam Snorlaxa wciepnąć, ale się nie zmieścił. I to nie jest to, że on nie ruby, ale on naprawdę się nie zmieścił. O, moje ulubione. Właśnie, możecie, jeżeli graliście w Need for Speed Most Wanted, który rodzaj wyścigu był wasz ulubiony? Ten Nitro nawet nie ma, no dobra. Możecie dać, właśnie możecie napisać, bo moim właśnie były te bramki, nie? Bo jeszcze był drag. Drag mi się też podobał, ale mnie wnerwiał. Więc bardziej te bramki były najlepsze dla mnie. Mi się zawsze najbardziej te bramki podobały. No, oczywiście w Undergroundzie 2 wiadomo drifty, nie? Chociaż to było tak jak dragi, ten drag, nie? Czyli wiecie, jak się zmieniało oczywiście biegi. Tutaj nie mówię o innych rzeczach. Nie wiem, co stream, to ja coś palnę i to ma podwójne znaczenie i no i wiecie jak to wygląda, nie? Dobra, jademy bez nitra dalej w sumie, więc da się. I wiecie co, nawet będę próbował, będzie pazerny Fred, nie wydaje hajsu nawet na nitro. Próbuję tak zrobić, no. No i ukochana autobana, ja cisnemy, tu się najlepiej jechać po autobanie i się ścigać ze policją. Ale mamy czas, to widać, że... Nie, ale serio, to, że mamy te autko, te pierwsze te karty wygrało, nie? To wygrało, bo... Byłoby problemy, nie? Były problemy, a tu ładnie to ciśnie. Więc zmieniliśmy to na golfa, świetnie.
zmieniliśmy Chevroleta na Volkswagena Golf. No i zrobione bramki, elegancko, jademy dalej. New parts, co ty chłopie, torbisz do mnie, jadymy. Dobrze, jademy sprinciora teraz. Teraz sprinciorem pocisnemy. Patrz jak mamy wypucowane auta, a jo, ani grosza. Jo na emerytura zbiorą. Dark Mewtwo, Dark Mewtwo, 117889. Hi. Hi, hello. Okay. Remember you from UK? If no, I apologize for this, but I remember I have to tell to you from English language. No i co? No i dobra, teraz już przejdę na Szymogotka i cisnymy Golfem. Nie będę tego wytorbiał, bo to się nie opłaca. Było na boku, więc jademy durś. No nie widziałem go, nie widziałem tego zielonego grzyba. Wyście to widzieli, bo ja nie. No patrz, ten znowu. Może dlatego mam za nisko takiera. Nie, ale wiecie co, jak kiedyś, jeżeli będzie, nie? Kupię kiedyś sekiera tutaj. To w tunkara zagromy tą kierą. To na pewno. To na pewno, jeżeli się kiera pojawi, to już takie pierdoły by da właśnie grą, nie? Takie właśnie Stun GP, Tunkar. Albo będę grał na kierownicy w jakieś pierdoły w ogóle, to wiecie, w strzelanki albo w czołgi. Pacmana na kierownicy zagram. Kurde, znowu mi kamerka nie oszczy. Ło. Blisko było, ale dało się to szapnąć. Ty, ale oni mnie gonią i mi na ogonie siedzą. Jadymy dorś. Dobra, uda się tego nie da spartolić. Chyba, że ktoś mi teraz wyjedzie z lewo albo prawo. Ja, ale je git. Je richtig dobry. Dobra, pursuit breakers and your coś. I cisnemy. Ale oni mają szybkie te. Czemu ten homo flaga Tajlandii? Może jest z Tajlandii, Fred. No. Nie, co to jest? O, to jest. Nie, to jest Kostaryka. To jest flaga Kostaryki, nie? Albo nie Tajwan. Ja jeszcze. No i za to też mnie pewnie zbanują, nie? Ale to jest chyba flaga Kostaryki. Nie wiem, no patrzcie. No kurde, molhopie, łozarty jeździsz. Łozarty ciśnie. Okej. Jak coś, to się nie ma to już godach, nie ma się co przejmować. Jest sezon urlopowy, więc mniej ludzi na streamach, nie ma problemu żadnego. Ważne, żebyście się też dychli. Wiosę dychna, ale w październiku pojada na tydzień. Już godą, żeby nie było. Ui, cisnemy. Dobra, no i po lekko jedziemy. A tutaj tak. A chciałem to rozwalić, ale nie można. To niepotrzebnie puściłem z gazu. Mocnego gazu, hehehehe. A tu są te dwa okrążenia, dobra.
No i po lekku, wiecie, tutaj to jest to, jak się wciskało strzałka, żeby szybciej jechało, nie? Mocniej trzeba wciskać, to on wtedy szybciej jechał, zawsze tak było. Nie, ale już mnie, nie, już mnie paluch boli, nie? Jak coś to jeżdżę na strzałkach, wiem, że niektórzy na WASD powinien się jeździć, ale ja tu jeżdżę na strzałkach. Dlaczego? Dobre pytanie. Nie wiem, chyba tak, bo... Ale tak mi się wygodnie jeździ. Się tak wygodnie jeździ. Przynajmniej w tej grze, bo w niej na przykład gram na WASD, nie? Ale w tej pamiętam, że na strzałkach jeździłem. A jak wy jeździliście zazwyczaj? Jeżeli czy na kierze, czy na strzałkach, czy na WASD, czy na joysticku, na padzie, na ladzie. Czekaj, co jest? Jeszcze się na czym jeździło? Joystick, pad, kiera. Strzałki WASD. Na numerycznej. Na numerycznej się zawsze grało we dwóch, więc jeden jeździł na numerycznej, a drugi jeździł na WASD. Tak to było. Dobra, mamy to. Pięknie, piknie, piknie, piknie. Musimy 4 wygrać, ja? No to jedziemy jeszcze to. Teraz mamy inne, teraz będzie metoda eliminacji. Ja wiem, że można z dzisiejszego streama można powycinać to, co ja godam. Wszystkie zdania, które Twitch mógłby mnie wyciepnąć, można by było zrobić taką kompilację. O, ten ma flaga Meksyku. Uda mi się uda mi się jedną ręką odkręcić woda. No nie uda mi się, no patrz, zakręcone to jest jak pier, no ja to przegram. Jak to zrobić teraz, żeby... Czekaj, nie, inaczej. To między... No nie, reklamy. Pieruna, reklamy się teraz jeszcze włączyły, jak ja otwieram woda. Dobra, udało się. Jeszcze zakręcić ta woda. Robimy takie wyzwania czasami na tych wyścigach. Dobra. No nie, no czemu on zahamował? Nie! I odpadnę, bo on zahamował. No nie! Co ty gadasz? Co ty gadasz? No nic, no. Trochę tak. Ale nie, szczerze, ja bym to przeszedł, gdyby na końcu nie wtorbił w tego, co zahamował. Tobek przelostał. No dobra, to jadę miejsce roz. Potem po 20 będzie Tunkar. Więc mam nadzieję, że będziecie sam zadowoleni. Jak będzie Tunkar, to oczywiście będę go będę powtarzał wszystkie te dialogi, bo znam je na pamięć. A i napiszecie mi proszę, jaką postacią mamy sobie zagrać. Chyba, że po prostu będziemy zmieniać co szpil. No musiałem w niego wtorbić. No normalnie, ja już to czuł w paluchach, że ja w niego wtorbia. Ale te pachołki właśnie jak się rozwalało, to one właśnie śmiesznie fizyka miały. O, tego tam fez obróciło. Dobra. Tu się nie opłaca na ten skrót jechać. Musi się jakby złamać w 90 stopniach, żeby pojechać. No to się nie opłaca trochę. Ale teraz jak je pierwszy, więc wyszło. Ideolo. Jest jeszcze oczywiście, jest jeszcze spowolnienie czasu, ale z tego też nie chcę korzystać.
Więc wiecie, to będzie chyba jeden z najciekawszych, znaczy ogólnie z najciekawszych wyzwań Need for Speeda. Bo to jest bez wydawania kasy, bez nitera, bez spowolnienia. No ciekawe. Znasz życie, nie uda mi się to, ale no próbujemy. O nie, no ja jestem baran. Po wewnętrznej trzeba było jechać. Czekajcie, ale w którym Need for Speedzie? Chyba już w Carbonie było? W Carbonie było, nie? Że jak się za kimś jechało, to się dostawało boosta do prędkości. Coś takiego było, nie? Chyba to w Carbonie było, z tego co pamiętam. Dobrze. I wjeżdżamy, tak jest. Dobra, jeden został, ostatnie okrążenie. Ale mnie gardło boli trochę. Dobra. No i po lekku jademy. Teraz nie da się wyprzedzić. Się skupić. A, to musiał wyhamować, dobrze. Jest git, jest git, jest git. O. No nie, no patrzyłem na minimapę. Tak jest, w to auto musiał wrąbać. Elegancko, teraz ja mam patrzeć na drogę jeszcze, fajnie by było. Tak jest, udało się, dobra, mamy. Dobra, to mamy. Teraz robimy sobie jeszcze fotoradary. Kamienie milowe, no i podchodzimy dzisiaj do Taza, nie? Podejdziemy dzisiaj już po lekku sam do Taza. Nawet dzisiaj wciepnę ta... O, udało się. Nawet chyba dzisiaj wciepnę ten zapis ze streama. No, obejrzymy, czy tu się uda. Tak, udało się, elegancko. Dobra. No, ma tam fanzoli i jedymy. Dobra, teraz tak. Musimy przekroczenia, świnka i notowania musimy zrobić, ja. No dobra, dodamy te notowania. Na razie wiesz, jak wiecie, jak jest początek gry, to ja sobie mogę startować skąd chcę. Ale potem to wiecie. Potem to wiecie, żeby ją od autobany będę zaczynał, nie? Zrobić szkody na 15 koła. No nie, no on się stracił, a nie. A nie, to ja już zrobił te wszystkie te szkody, dobra. Sorry, że tak mlaszczę, ale mnie tak boli gardło. Wybaczcie, proszę. Chyba jego mogę już wytorbić. No jeszcze parę razy i... Chyba 3 kołazek zrobił. Po lekku. A, ja by... A.
A, udało się, dobra, zrobiłem wszystko. Dobra, ja tu ustanę na wszelki. No i udało się chyba, nie? Obejrzymy, czy ja będę miał te 50 koła. Mhm. Za to się dostało szóstkę. Za to też elegancko. 15600. Czy ja mam tyle? Ja mogę, dobra. Wracamy oczywiście do Jump House, do house'u, żeby zapisać ta gra. Oczywiście, musimy zapisywać, żeby się nie wytorbiło, trzeba pamiętać o tym. Dobra, no to jademy z Tazem. On ma sprinty. I on ma Lexusa. On ma Lexusa. Jo, łeł jedzie. Albo jo. No, pewnie jak gdyby mały to mi się podobał, to ten mi się podobał. Nawet z tymi czerwonymi felgami. No nie, i teraz macie browarnie Lidla i takie pierdoły. Nie, czekajcie, bo mi kurka flag harnasie jakieś. Ci bom... Nie, no jest... Torki, wybaczcie, przepraszam. Ale działa wszystko. Wszystko działa. Jedziemy. No zabija go. Normalnie wezna i go ugotuje. Pieruna razem ze Nubiciem. Uważa go tego hopa, no mi auto na mnie wpartoliło. Ale dobrze jest sprint, bo to jest od jeden. To nie muszę robić kółek, więc jest fajnie. Musisz powtarzać, chociaż tory też są fajne dlatego, czyli okrążenia, bo no ja na hitboxy uwielbiam. W grach jak nie sterowałem to hitboxy, nie? Nigdy to nie jest moja wina, że ja tu źle po prostu jeżdżę. Nie, no gdzie tam, Kite? Jak jest mistrzem, oczywiście. Tam był niby skrót, to teraz byście po lewej wyjechali. Ja. No to jest taki najdłuższy skrót jak w Raymanie 3. Aha, pa. A jak za szybko pojedziesz, to się wtorbisz w ten most. To nie wolno tak, to nie można tak zawartko pocić. I powoli jadymy durś. Jadymy durś, tak, po lekku. To jest połowa, mamy pierwszego tego. Ładnie obejrzymy, czy wyjdzie coś. I zrobimy tak, umówimy się, że jeżeli pierwsza karta nie wyjdzie auto, to chyba drugie zrobimy te, wiecie, te części. Chyba tak to zrobię. Udo albo nie udo. Nie no, fajnie tak zrobił przewagę, ładnie. Kończy z easy będzie tak. Dobrze, czyli z następną walką. A. I cyk, ładnie. Piknie, proszę państwa, piknie. O! Teraz jak przesadził. Teraz jak za bardzo jak się piznął z tym Weiselem. Czy tego dom. Winklem. Weisel to jest zegar.
No nie, no wiedziałem, no jak chcę go wyprzedzić, to wiedziałem, że coś wiedzie naprzeciw. Pójdź na piwko naprzeciw. Tam je mały bar. Wypijemy tam pieruńskie kombi. Sam na sam. Nie, słuchajcie. Gorzoła to zło. Pamiętajcie o tym. Jak człowiek nie ma miary. Ja mi zahamował znowu przed mordą. Jak człowiek nie ma miary, to wszystko może być szkodliwe. Dobra. Fred podobno bawi, a czy uczy, to też jest kwestia dyskusyjna. No Jeruna. Patrz. A. To jest, jak się jedzie, to się kukoło chwilę czasami na minimapa. Trzeba być przygotowany, czy tam ostry będzie winkiel, czy nie. Tolił jak się wpartolił. Fest. Dobra, o 94, a czyli to jest meta. Dobra, teraz on mnie chyba nie. On już mnie nie szafnie, nie? On mnie nie szafnie. Ja mogę jechać i patrzeć na podgląd OBS-a cały czas, nie? Dobra, teraz trzeba się modlić o autko. Chyba, że nie wyjdzie mi ten. Prawe, lewe czy środkowe? Co? Jakie wybieramy? Prawe, lewe czy środkowe pada. Ja wam to daję po to, żeby było na was, wiecie? To po to bez. Tylko i wyłącznie po to. Przepraszam, muszę wyciszyć jak zwykle. Powiadomienia. Dwójkę wybierz pani. Dobra, dwójka. No nie. To bierzemy części, Dobra, bierzemy. Tu, ok. Ale bierzemy części. Czy dalej? Czy próbujemy 1 albo 3? 2, 1 or 3. No. 2, 1 or 3. Yeah, nice. Okay. Let's try again 1 or 3 or the unique performance upgrades. What will we take? We try 2 or 3, 1. No, okay, there meet you. Yeah, nice. Oh, Supra. I know. Vic. Nice. I want to Supra. Chciałbym jego Supra. Dobra, tam mija ci się. Dobra, to jeszcze zrobimy sobie. Zrobimy tak, że dzisiaj jeszcze szafniemy. Dobra. Szafniemy jeszcze. Szafniemy jeszcze to. Ale Wika już zrobimy następnym razem, potem w Tunkara zagramy. I może Pokémon Rogue. Chociaż nie wiem, czy dzisiaj wcześniej nie skończę. Zobaczymy oczywiście, nie? Ale obejrzymy. Dobra, jadymy. Dobra, ale przy Wiku bierzemy już na pewno części, bo muszę mieć części. Na wszelki. Znaczy też, żeby nie było za łatwo, nie? A jedną kartę wezmemy. I albo wejdzie, albo nie wejdzie. To już zrobię tak, żeby było trochę trudniej. No bo po co oczywiście, nie?
A ten już ma nitro, ale ja go nie będę używał. I don't want use nitro because challenge from it's this challenge from me. Okej, no i jadymy, nie? And I don't use a slow-mo. Tu. Okej, dobra. No i co? No tutaj tu lekko. Fajnie się nadprowadzi, nie? Tego Lexusa. Powiem wam. Fajnie, ale zad ma szeroki. Oby moje było. Pozdrawiam wszystkie moje były. Prawie wszystkie mieliście zad szeroki. Teraz w którą nie. A, tu, patrzcie, ledwo. Dobra. Ładnie je. Dobra, to jeszcze zrobimy sobie kolejną bramkę. Zrobimy sobie kolejną bramkę, bo tu się muszę z nikim ścigać, nie muszę się wynerwiać. Perfect Down, ale to chyba spartoliłem. Nie używamy nitra, obejrzymy. To trzeba będzie się skupiać, bo te rozki, wiecie, jest jeszcze początek gry, to je tam migance gal. Ale dyć. No, pierońskie pachołki. Dyć potem to będzie, no, potem czy ja to szafna, to obejrzymy, nie? Hit. Ło, ale bych się teraz majznął na ta ciężarówka. Piknie, ale to był ładny. To był winkiel ładnie tak wziął. Czy też inaczej po śląsku jest zakręt, ale tego nie powiem, bo wiecie. Bo to nie wypada, wiecie, to nie wypada. Dobra, i teraz tak, jedymy. A tu pojadziemy sobie na skróty. A można jechać do przodka, ale to się nie opłaca. Bo tam po tym lesie, nie, po tym lesie się tam nie opłaca fest. Więc cisnemy do przodu. Nie, no kurde, taksi, no jeruna! Chłopie, kto cię uczył jeździć? Ty chłopie, zamiast Tazosów to żeś... Właśnie se kupię ten. Zamówię se te Tazosy. Pokemonami, to wam pokażę. Poasza się trochę. To będzie unboxing Tazosów z Pokemonów. Jedziemy durś. Piknie, tak jest, proszę państwa, elegancko. Mamy to, dobra, Wiktor, słuchaj, ja cię lubię, ale wydupię, nie? O, i mamy teraz te fotoradary, to jest coś... To kiedyś Zech lubił, ale potem jak Zech przełaził po raz kolejny i kolejny Zech cis. Kurde, znowu Renault Clio, jak ja widzę Renault Clio w tej grze, to mnie po prostu pierun strzelo. Taki mały pizik, a i tak cię wyprzedzi. Dobra, drugi, nie jest źle.
I co ze chciał powiedzieć, a nie cyganić. No i tu chodzi o to, żeby nie być pierwszym, chociaż jak jesteś drugim, chociaż jak czasami nie jesteś pierwszy albo czwarty, to możesz dalej przegrać. Chodzi o to, że tu trzeba być na tych odcinkach po prostu największą prędkość mieć ze wszystkich tych 4 hopów. No rywalizują, no i to się sam zusammen liczy. I... No czekaj. Dobra, drugi, ale ja muszę ich wyprzedzić. No i to jest to, no jakbym był drugi, jakby był pierwszy, tak, w zusammen liczeniu, ale byłby, nie wiem, na przykład drugi razem, to co sekunda, bo co 2 sekundy odejmuje mi chyba z 10 km na godzinę. No. Ale jakby da pierwszy, to im też odejmie. To im wtedy też odejmuje. Więc pierwszy jakby jest. Więc nawet jeżeli będzie mi tam brakowało. Dobra, drugi jest git. No to jest 3 km na godzinę. Jak teraz zrobię przewaga i potem tam jeszcze się nie wtorbia w żadne auto. Mamy to, bez nitra, proszę państwa. Tak jest! Udało się! Brawo! Dobra. Mamy 3. A jeszcze raz pojedziemy tym. O, widzisz Dark Mewtwo, tu jest też Dark X. You see, it's Dark X. Kurde, ale ten golf po lewej to jest szpetny. Jak Magikarp, jak Psyduck trzeźwy. No nie da się na to kukać. Dobra, o 1 km, patrzcie jak ładnie, bo tam jest 146, 145, 145. Nie spartol tego Fred. Chyba jak to spartolił. Ja. Nie, no ty kurde, no trochę ja. Bo tam jest, tam ze 14 km tak jest do zadku. Jeszcze mnie łyknął. Dobra, ale leży hop. Hop leży, więc on nie będzie. Mogę ktoś ciepnąć, ale dobra. Mogę spacja użyć. A, jak to spartolił. Nie, to jest dobrze, bo to jest. On ma 426, ja mam 412. Ale patrzcie, przeganiam go, będę szybszy od niego. Dobrze. Daj im uciec. Ładnie. Teraz trzeba im uciec. Ale nie, je. No i ostatnio o 2 km, ale jest! Za pierwszym, proszę państwa, rewelacja! Coś tam, co beach, ty jest beach, okej. Tam ja chodzę jakieś plaże, jadymy. Co my mamy tu do szafnięcia? Musimy poszterować 4 radiowozy, trzeba szybko im pitnąć i notowania szafnąć. Dobra, to jedziemy najpierw te... wiecie kogo. Jadymy fotoradary. Jak już siedzimy na tych fotoradarach, to już możemy być sam na tych fotoradarach. Oczywiście nowy region żeśmy odblokowali, albo odblokujemy. Chyba nowy region żeśmy odblokowali. Dobra, nie jedno, dobra, cyk. A, bo chcesz zobaczyć ocean, ja bym ci pokazał kałuża, nie? I tu nie mówię o siatkarzu. On był kałużny, przepraszam. To się nazywał Radosław Kałużny, że się nie mylę.
To too slow. Ci dom too slow te. Teraz się uda, teraz ki się uda. Nie, udało się. Wiecie, bo na razie jak mamy te auta od tych rywali, to je wiecie, przytulnie i miło, ale wiecie. Dobra. Muszę 4 poszedł, ale nie, to najpierw ja im uciekł na wartko. Ale to tak piknie. Tutaj po lewej mamy. Dobra, weź się strać. On tu jedzie. Dobra, nie, udało się, udało się. No i musimy jeszcze zdobyć te, ile? Mamy 72, musimy zdobyć. Dobra, to klasycznie, to jest najlepsze i tu będziemy później wszystko tak rychtować. Bounty tutorial, ja ci jest okay. Bounty to jest batonik. No i koniec wyścigu, dziękuję. Będzie chyba rekord. Czekajcie, no nie, po 10 sekund się nie do. 12 sekund. Nie, jak zrobicie to szybciej, to żeście są kozaki. Daję wyzwanie, to szybciej zgubi policja niż ja, czyli szybciej niż ja w 12 sekund. Macie nagrane, próbujcie. Polecam szybciej to zrobić niż 12 sekund zgubić ta policja. Policyjo. No i patrzcie, i znowu to samo. Będzie się dało szybciej? No i 1/100. Nie, próbujemy to pobić, nie? We try beat the end. The end. Jak jest kurde pościg? The end this challenge under 12 seconds. We try. Okay, no. Okay, we try just now. We try just play the milestones and the pursuit. Właściwie to jest pursuit. Okay. Starowski cisna driftem, wiecie. No dobra. O, wiecie, że można w to wtorbić? I się te obalą. A drugie też się obalą? A, to Spartolium. Nie, jest tu. Lodowej hopie, czasu minimum. No dobra, dzisiaj Wiktora też zrobimy, no. Ja zrobimy Wiktora i Tunkar później będzie. O. Wiecie, uda mi się wpartolić w tego zielonego, co jest za mną. On jest tu?
Tu jest, dobra, w lewo. Dobra, jest drugi, jest drugi. Ech. Ale fest ryzykuje te. Fest. Widzę, że ja tu trochę... Patrz, ale ja się durnie bawię. Te moje durne zabawy się kiedyś skończyły. Ja mam tu godę. Ale hajs na wykupywanie będę miał. O, jest kolejny. Ładuj w niego, hopie. Dobra, jest. Jeszcze jeden trzeba trafić. I trzeba szafnąć te notowania, wiele jeszcze. No jeszcze z 3 koła trzeba będzie narychtować. Dobra, oni się wpartolą w to? Nie, żyją. Dobra, trzeba będzie zniszczyć je. Tak jest, no i go dać. Ja też, słuchajcie, jasnowic Fred, słuchajcie, ja wam przypowiem przyszłość z uryny, nie? Polecam. No, mamy 2,5. To nie mam notowań. Za zniszczenie budki. Ale potem bez nitra to będzie fest ciężko. Prawie mnie dwuja dopada. I tu nie godą, o. Ależ kurde, już myślałem, że szaf na to. Dobra, 3 koła chyba styknie z tego. A nie mogę go zgubić, te. Misiu, ja cię nie mogę zgubić. Musisz żyć jeszcze. Jak się będę tak traktował, to nie będziesz żył. Za minutę ci komraty przyjadą. Dobra, jademy na rundzie w kółko. Siemano. Wiecie, aby... No, dzień dobry. 2, jedziemy 2. Ciekawe kiedy się kiedy ogarnie. Nie, jeszcze nie ogarnął. No musiałem go wytorbić, bo już normalnie by się nie dało. Chyba jak tego nie szafnął. Obejrzymy. Ktoś to Wiktora ustawia na następny szpil. Dobra. No nie, Awiela 88, no to jest to trochę. Dobra, bo ja się boję, że mnie wytorbi, więc jeszcze zapiszę i jeszcze pocisnemy. Dobra. Próbujemy ten poniżej 12 sekund. A, to się nie uda. Dobra, jademy z tym Jeru na 5 koła, ale teraz dwuja mi wejdzie zaro. To brzmi źle. Condition 2. Dałbym nitro, bym mu wpartolił w ten zad, ale... No... Dowej... Ładuj w niego, tak jest. Ale tam jest condition 2, dowej condition 2. Hop. Oczywiście, to jest wyzwanie, te condition 2. Sorry.
niedobrze. Znaczy dwójka jakby... O, jest. Jest dobrze. No ale hopie, obróć się. Je dobrze. Czyli mamy 91, a muszę... tysięcy, a potrzebujemy seta. O! Nie... Sorry, bo ja tu... Nie te knefle naciskam. Dobra, zaro, ja się obrócę, bo widzę, że mamy. A nawet tu się obrócę. Tak jest, dobra. Kończymy. I rozwalamy to. To jest tu. A, Gareth, ja tu sobie... I cyk, elegancko nie ma. Piknie. Dobra. Dobra, udało się, pięknie. Mamy hiding, tak jest. Dobra, i pięknie. B. Dobra. O, psy, patrzcie. Znaczy, funkcjonariusze policji. I na kreple se przyjechali. Kurde, ale ta Supra to jest... To jest piękna. Ja też tak parkuję, wiecie. Ja przyjeżdżam do Reala, chciałem powiedzieć. Ja tak parkuję normalnie. Ja przyjeżdżam do Polo i tak robię. Nie, właśnie, ma nitro. I tu delikatny może być problem. Ale on ma cięższe to auto, ale mnie wytorbił. Nieładnie. To mi się nie podoba. A i następnym razem na samym początku odpalę Poker Rogue. Już takie otwarte i pokażę wam co chyciłem, co było i co i jak. Ale nie będziemy grać, bo to jest bez sensu. Tylko wam pokażę, se kukniecie elegancko. Co i jak. I... No i gdzie mi się z tym szprajem gamoniu? No nie, on to po wewnętrznej. 33, dobra, jestem. Witam, my friends. Welcome everybody. Siemano, Bartox, witaj. Właśnie kończymy Need for Speed'a, zaraz będzie Tunkar. Jesteśmy jak coś to przy Wiktorze, Wiku. Ło! Jeru, naprawdę mnie wytorbiło jak tego hopa na rondzie wtedy. A ja zaraz tak samo wytorbię tego kompa bez okno. Jak jest teraz jakiś pieron mi się wpartoli. Znaczy to ja w nich wpartalam, no ale to nie zmienia faktu. To i tak nie zmienia faktu, że oczywiście to nigdy nie jest moja wina. Nigdy. Ładnie, to jest po prostu farciarska gra i tyle. Dobra, bez użycia nitra jeszcze się udaje. Na razie wszystkie założenia te dają radę. Ale ja się będę męczył potem, oje runa. Ja teraz już, ale potem jak ja nie wezmę tej supry od tego, od niego. Jak ja tam easy pokonam? Nie wiem!
Jest dobre pytanie. Ale teraz się umówimy tak. Pierwsze jedno karta, a drugie bierzemy te części. No chyba, że nie będzie, no to wtedy dwie karty bierzemy. Wszystkie gry, w których gra Fred są ustawione. Dokładnie. Siemano Dominik, siemano. Siemano Martko. Wygrałeś kubek właśnie Dominik, bo przyszły te kubki. Więc teraz jak ci go dał, wyślę ci to na ten, nie? Wyślę ci ten kubek, ale dopiero wiecie po 20 lipca. Dobra, ostatni sprint i Tunkar. Tunkar będzie. Jadymy. Kurde, a ja myślę, że dzisiaj będzie szpilą Hiszpania z Niemcami, oni jutro szpilają o 18. A tak się już martwił. Józek się martwił. Tego do... Kurka flag, a ja mam stream. Ja mówię, no nie. Jak może być tak, że... No nie, mówię, no przecież ja mam stream. No to oczywiście, że zrobię streama. Ja mówię, no przecież nie mogę zapomnieć o swoich widzach, mimo że fajny mecz leci. Chciałem powiedzieć, kurde, mam streama, ale mecz leci. No kurde, no nie, no nie. Nie, wiadomo. Wiem jak będzie, nic się nie zmienia, tutaj jest przynajmniej regularność. Jest, Derkusie, miał być śląski Pokédex, ale tak, zagodał wcześniej. Trochę miał ich robotę, a po drugie nie miał ich weny na Flygona i się zmienił na Kofinga. Śląski Pokédex. No, weekend oczywiście przygoda Ketchupa, które już będą... że są już przy wykończeniu. Czy to nie, że są przy wykończeniówce? A, mogłeś się rozwoić. No, ale no durny jestem, no nie pomyślałem, no nie pomyślałem. Jeruna, liczcie wiele w tych pieruńskich audiostreamów wpartolić, żeby kto przegrał. No normalnie... Kto to widział, żeby po tym pieruńskim betonie, nie powiem po czym, jeździły auta. Przecież nie, sorry, bo po betonie to konie lecą. I jadymy. Po drodze. Po drodze to ja nie mam akurat z tą grą. To pięknie pokazuje ta końcówka. Nie, nie domyci się, nie domy. No, pięknie, pięknie, pięknie. Tak jest! Mamy go! Mamy go. Ale to było chamskie. Jakby ci ktoś tak zrobił na multiplayerze. Na zimnym mu, dokładnie, dokładnie. Aha, no bo właśnie, bo ja tak przegrał, bo... na tym. Byłem jak zimny silnik, ja. A jak ci ktoś tak na multiplayerze zrobił, to byś go chyba... Albo jakbyś, wiesz... ci z kamratem, wiesz, i zitnął sobie obok ciebie i ci coś takiego zrobić, no to to hopowi zęby lecą, nie? Ja też dzisiaj tak miałem, że grałem w Motorfesta. A, widzisz. Motorfesta to sobie muszę kuknąć, co to jest. Ale kiedyś bych sobie jeszcze pograł, wiecie, z wami w Colina McRae. No, Colina. To tam jest, wiecie, chyba tyle praw autorskich, że nie wiem, czy by to... No patrz, no musiał iść na ten winkiel, no musiał. No Maciej musiał, no. Tak to jest. The Crew, aha, The Crew, dobra, już wiem. Tam powinna być ta piosenka z Szybkich Wściekłych, jak się rozdzielali, no kurde mol. Patrzę na czat i Izek się wpartolił, 60%. No nie, to tyle, to ja nawet... 60% to ja tyle mam na imprezie. Mówię sobie, jak się rozdzielali, dokładnie. A, no tak, no. See you again, tak. When I see you again, tak. When I see you again. Ale może w sumie... Czekaj, będzie zapis z tego na YouTubie?
To można zrobić, nie? Bo ja to nagrywam. Więc ja już ci to godam jak coś, to jest godzina i 30, tam ci 6 minuta, żeby już trochę wcześniej było. Godzina i 36 minuta tego nagrania. To będzie właśnie te When I See You Again. No nie. Dobra, za trzecim razem damy radę. A Dominik, właśnie, bo nie wiem, czy żeś był. By szybciej się uda Esteros. Nie, on mi teraz... A, uciekł mi. Szkoda. Ale jeżeli komuś się... Ja naprawdę gratuluję. Nawet powiem szczerze, że... To trzech razy sztuka, tak. Jak komuś się uda, bo to też jest na tym nagraniu dzisiaj, uciec przed policją poniżej 12 sekund, to mogę mu wysłać jeszcze kubek dodatkowo. Żebyście, czy umiecie w tej grze uciec z policji poniżej 12 sekund? Bo ja miałem równe 12 sekund 0 setnych. I nie wiem, czy się da szybciej. Dzisiejsze nagranie jest fez wartościowe. Nie, miałem tego nie używać. Kurde, sorry. Tak to spadło. Tak jest. Pięknie. Nie, szczerze, jak ja nie wylosuję od Wika tego i Supry, to ja będę musiał tak chyba z Easy jeździć, nie? Bo ja nie dam rady. A Dominik, jakbyś wiedział, bo nie wiem, czy cię też było, w Pokémon Rogue daje sobie wyzwanie, żeby przejść Classic Mode, nie? Klasyczny mode. Wszystkimi Pokémonami z pierwszej generacji, hehehe. Trochę to trwa, ale... A, i mam Shiny Forfitra. Ale wam wszystko pokażę potem co i jak. Wiemy, te zakręty biorę, choby, nie wiem. O nie, on jedzie z prawej. No, wiedziałem, żeby go bloknąć. Tu mogę się... runa! Robię błędy takie, że hit. No i ma to nitro. Dobrze. Do cierpliwych świat należy, nie? No nie, taki jeden generacyjny Nuzlocke. Taki pierwszogeneracyjny Nuzlocke, no. Znaczy z drugiej generacji też mam dużo do przejścia, więc to tam wiecie, pierwszą i drugą mogę chcieć cofnąć. No już mam przed właśnie Kofinga, Grimera. Teraz właśnie walczę nad Psyduckiem. Dzisiaj jest Zek dzisiaj Zek próbował wcisnąć tam Weedla. Że Weedlem też się będzie dało, ale to nie, że tylko jednym, tylko żeby wszystkie te pierwszej generacji miały medale za przejście. O to chodzi, nie? Tak to jest. Żeby nie było. Dzisiaj prawie bym to zrobił Weedlem, ale na 150 poziomie po oczywiście Ivy, po 145 pojawił się mój ukochany, najlepszy gym, czyli porucznik Search ze wspaniałym elektivem, który miał Split Cell Attack i one-shotował wszystkich, nawet potężnego jelenia. Wszystkich one-shotował i obych kombinował, jak pod górę nie dał radę i po 150 rajach razem z Bedrillem musiałem skapitulować. Pieruńska żaba. Dokładnie. Więc byłem dzisiaj bardzo zadowolony z tego. Może dzisiaj mi się jeszcze uda skończyć. To dzisiaj bym miał psa. Jeżeli udało mi się ten run skończyć, to teraz jestem na 160, no też na 100. Też jestem około na 160. To by mi się udało mieć Psyducka. Czekaj, bym miał tak. Psyducka. Vulpixa. Kogo ja tam mam jeszcze? Eevee. Bo na Umbreona mi się tam zrobił. Kurde, Fred, to jest koniec wyścigu, a ty fanzodzisz, a ty się zastanawiasz, a kogo tu, kto mi tutaj urośnie? No nie. Teraz to... Powoli.
Nie! Nie! Jeruna! Pierunie! Ja tego nie skończę! Fred, skończ torbić, skup się na tym wyścigu. Teraz skończę, przepraszam, skończę. Dobra, teraz się skupię, teraz koniec. Potem wam powiem. Albo i nie. Skupiam się już na wyścigu, koniec tej gotki. Dobra, Razek mu tam ciepnął. Koniec gotki, nie patrzę już na czat. Tylko patrzę na drogę. Ja już widzę, jak ja nie trafię. Dobra, muszę trafić te auto od tego Wiktora, bo normalnie jak nie trafia, to Jacek jest taki usmażony, ty. I zostanę dziołchą po 7 wdowcu. Będę usmażoną. He. Takie, take him down. Yeah, I try. My brother, I try. But I have to focus in this game. Not talking about Poker Rogue. Skup się, no właśnie skupiam się. Bym się lepiej skupiał, gdybym nie czytał czatu. Ale to jest moje, to jest taki... Dobra, mogę się skupiać. No nie, no ale to jest nie, no ja tu się hamowałem i tak. Ale ci wyjedzie jakiś czerwony grzyb pieroński. Ja tego nie przejdę, no i patrzcie, no bo się take him down. Aj! No nie, ja na tym zakręcie to partole, Ja mogę jechać co idealnie, tylko że i ten ostatni zakręt, ja to knola. Ma być Tunkar S33. Czekaj. Nie, czemu ty skręcasz? Czemu ty skręcasz? Albo już tak, use it. Nitros, but I want to play this. I want to don't use the nitros in this challenge. I want to don't use nitros in this game. But if I don't I can if I can't play in the form challenge, I have to use it. But now I want to not use it. This. Angielski z Fredem. Czad milczy, dobrze. Angielski z Fredem to jest jak angielski z ranchem, nie? Dobra, teraz czekajcie, dobra, teraz się skupiam jak przy Raymanie M. Jak wtedy na... Jak wtedy na Geburtstagu, jak się skupił tak, że hit. A tak już wtedy był trochę zrobiony, nie? A jak to przeszedł, ale w życiu, no wtedy jak się fest skupił. Ale tam była bardziej dynamiczna gra, tutaj takie... To jest... No dobra, jest dobre, bo je przewaga, je ładnie. Żeby mi jedno auto tu na winklu nie wyciepło się. Dobra. Nice. No tu on zawsze będzie mnie doganiał na tych winklach, to... Jeruna, ale źle wziąłem ten winkiel. Dobra, trudno, jedziemy. Teraz tak. A, pojechał na koło, jest dobrze. Więc mamy trochę placu.
Teraz tak, tu hamujemy, tak? Boost your car. Yeah, but I play in... Nice. I play this game, this challenge. It's not spend money. I don't spend money in the game. And don't use nitro. Nitro. I don't know. And? Again. Tak, udało się, dobra. 1, 2 czy 3? 1, 2 on 3. Or 3. Poszukamy autka jego. Które bierzemy? Jeden. Jak tam reszta? W które wybioremy karta? Trójkę. Ja wiedziałem, że... Ja to wiedziałem. Ja mogę wziąć, iść na Fortuna teraz. Albo Kaś. Ja wiedziałem, że ty to napiszesz. Bo chciałeś to powiedzieć. Trójkę wybierz, panie. Tu, no patrz, dać mi... No i 3. Teraz. 1, 2 czy 3. 1, 2 or 3, please. First, I take this. Pierwsze biorę. Następne, no. 3. No i gitara. Dziesiątkę, dziękuję. 3, no, 4. Zabawne. No dobra, to nie bierzemy tego, nie bierzemy tego. Tylko jak tego nie weźmiemy, to będzie przekichane. Dobra. 1 albo 2. 2. Proszę Państwa, chciałbym oficjalnie powiedzieć, że jestem w życiu jak nie wiem co. I śmieję. I śmieję. Wiecie... No i na tym zakończymy dzisiaj Need for Speeda. Bo to... No nie, ja się będę z tym męczył, pieru na mnie szlag jasny trafi. Dobra. Dobra. This is the end from Need for Speed and now I will play in Toon Car. Dobrze, Dominik, jesteś. Czyli w jeden. No w jedynce byli, no jedynka. Ja was zabiję po prostu. Dobra. Teraz proszę... Dobra, teraz tak, muszę wyłączyć muzyczkę, moi drodzy, bo Tunkar będzie miał własną muzykę. Teraz tak. Tyk. See you again. Ostatni raz słuchałem się Dominika, dokładnie. Dobra, tylko już sekundka, tylko muszę ustawienia zrobić. Nie, tu muszę dać normalne. Tak damy. O, pięknie, mój pulpit. No nie! Nie, sorry, muszę jeszcze raz to włączyć, bo ja się z tym bawiłem. Razek się z tym bawił. Razek się z tym bawił. Witamy na wyścigach Tunkar. Ale muszę to zmienić, sorry. Muszę jeszcze raz otworzyć, bo ja już się z tym bawiłem. No właśnie. No czemu? Chwila.
Ja mam mały ekranik. Chwila, bo... Nie, no... Sorry. Jak zwykle oczywiście coś nie działa, no bo przecież to przed streamem działało, ale teraz nie działa. No dlaczego? Bo... Dobra, ale teraz to ogarnę. Uruchom grę. Ustawienia. Damy 16:9. Tak, powinno działać. Jeszcze większe, ale już jest lepiej, już jest lepiej. Już jest lepiej. Coś na dzień. Czekaj. Witamy na wyścigach Tunka! Ale ja wam mówiłem zawsze, bo ja gram w stare gry. Zaraz się zacznie! Ja gram w stare gry, no i te rozdzielczości się partolą, ale ja to ogarnę. Ja się... Ja to zaraz ogarnę. Ustawienia. Mamy nie, damy to. OK, start. Jest, mamy to! Jest dobrze, tak jest. Mamy. To jest największy sukces. To i zadziała. Dobra, jadymy. Zagramy oczywiście w Tunkar, proszę Państwa. Na Twitchu nie zmieniłem tego, trudno. Już. Witamy na wyścigach Tunkar. Jej, tak jest. No dobra, to co, mistrzostwa, nie? Eee, Nie masz odpowiedniej licencji, aby wziąć udział w tych mistrzostwach. Zaczynają się mistrzostwa! O Jezu, nie wierzę, to jest beka, to jest beka. Słuchajcie, czekajcie, zmienię to jeszcze na Twitchu. Czekajcie. Dam Tunkar. Zmienię to. On. Jest Tunkar, dobra, gotowe. Zmieniłem na tym. Na YouTubie. Na YouTubie. Na Twitchu. Jeszcze raz muszę to odpalić, ale tu nie, tu już wszystko działa. To już wiem, czemu mi się to zresetowało. Tak. Jest git, jest git, jest git, jest git. Patrzcie. No, jest git, git. Nie, mnie wywaliło, bo tam... błąd, ale tu poprawiłem na Twitchu. Dobra, jedziemy. Na początku muszę dostać licencję w ogóle na jeżdżenie. Chodzi o Tunkara, więc musimy przechodzić pachołki. I teraz możecie napisać, kim gramy, jakie autko wybieramy. Witamy na wyścigach Tunkar. Nie masz odpowiedniej Licencji, by wziąć udział w tych mistrzostwach. Zaczynają Się mistrzostwa! Sprawdźmy twoją Umiejętności. Są 3 kategorie licencji. Dobra, jedziemy. Teraz tak, jeździmy Eskimosem, kowbojką, kowbojem. Też mamy Giuseppe Mazza. Możemy jechać Giuseppe, możemy jechać Imanem, możemy ciś Rajem, możemy jechać Jezulinem. To są imiona, ja tego nie wymyślałem.
Mamy Johnny Pensilem, Rudy Łówek, Lola znaczy Perolas. Możemy jechać Plumperem, czyli Nicky Carr. Otto! No, Otto. Punky, zawsze Punkiem jeździł. To jest dziołcha, ale zawsze jak Punkiem jeździł. Samale, Kukurena. Możemy Hienachi Tagambura i na Kukiem. Ottem, dobra, Otto. Otto von Jungen. Przewróć wszystkie pachołki. Tak, muszę przeżyć wszystkie pachołki. Możemy mieć tak. Cadillaciem. Tumokar. Albo Seicento. Nie, Seicento bierzemy, nie? Wiesz, Bartoks, ale pierwszy był Dominik i on chciał Ottem von Jungingen. Jeszcze kolorek sobie możemy wybrać. Eskimos, tak, dobra. Może czerwony. No spoko, to co? Jaki kolor mamy? Różowy, zielony. Który? Jakimś niemieckim samochodem. Ja mam jakiś niemiecki samochód. Cadillac nie jest niemiecki. Tumokar tym bardziej. No nie no, Seicento weźmiemy. Kolor. Pierwszy kolor. Coke. Zielony. Czołgiem. Fajnie czołgiem by było. Mówię, jak chciałem mieć Speeda betoniarką, ale się nie dało. Dobra, jedziemy. Nie ma czasu. Cisnemy. Gotowi do startu. Start! Musimy wszystkie pachołki przejechać. Tu się nie będę w tej grze tak wnerwiał, mam nadzieję. Niebieski. No, widzicie. Dobra, w następnym dam ci niebieski. Nie, ty, no ty pierunie. Następnym damy niebieski tu, Wiro. O, to spokojnie, jeszcze tu będzie parę, to jeszcze parę jazd będzie. Mam trzy rajzy. Jest, mam go. Tak jest, double. I cisnymy sam. Właśnie, mam pytanie, ci co będą, jeżeli będą. Bo jeżeli chodzi o spotkanie, to jest właśnie w fazie realizacji 20 lipca i chodzi tak. Bo jest pomysł na cybermachinę, żeby zamówić tam stolik. A jak ktoś to wyciągnie lapkę i po prostu pogramy, nie będzie projektora. No chyba, że chcecie bardziej, ale to jest sobota, to też będzie ciężko. Żeby było bardziej kameralnie, nie? Spotkanie, więc możecie tu też napisać, jakbyście chcieli, byście się lepiej czuli. Oczywiście to jest... Myślę, że cybermachina będzie najlepiej, bo tam i tak będziemy sobie mogli pograć w jakieś gierki, wiecie, razem, cuzamen na padzie ze mną. Możecie mnie, wiecie, w Mario Kart rozwalić. No patrz, co to było ten pachoł mnie ocyganił. To jest... Ja mam 6 pachołów, wiesz. A, i mam czas tutaj. Tu mam okrążenia, jesteście w czasie, muszę... Anielski orszak i pod... Co ty to robisz? Anielski orszak. Zostały tylko 3 pachołki! Sorry. Szybciej! Zostały tylko 2 pachołki! Sorry. Anielski orszak od granita. A, minuta mamy, dobrze. W ciągu minuty. Znaczy w ciągu minuty. Ale muszę go machnąć. Jej, został tylko 1 pachołek! Podgrań. Co ty robisz, Dominik? Co tam? Ja nie wiem, czy ty mi gadasz teraz o miejscach albo o nazwy kolorów. Musi się zmieścić w czasie. Dobra, ja to szafna. Jadymy, dorś. Ale właśnie, czy są kody do Tunkar? Bo są, nie? Że masz cały czas ten speed. Kurde, ja nigdy nad tym się nie zastanawiałem, czy są kody do Tunkar. Pewnie są, ale... Pytałem się, jak wyglądać spotkanie. No tak. Kurzą mnie zawsze ten głos, jak robią licencję. No. Jest, gitara. Mamy licencję A. No ja wiem, dobra, no to ja se kuknę. I podzwania, nie? Tam po ludziach.
mistrzostwa! Pierwszy wyścig w tych mistrzostwach. Dobra, wezmę od to, ale to wybieremy ten kolor niebieski. A jest jakiś ciemniejszy niebieski? Tak, dobra. Jademy. Gotowi? Do startu. Start! Jademy. No i tutaj mamy coś ciekawego. To jest chyba na... Na czym się wyrzucało bomby? A, na shifcie prawym, dobra. No i tak wygląda ta gra. To była rakieta, mamy różne rodzaje, mamy chmura. A, bomba, ale trochę był za blisko. Ale wuncy to mofes robię, nie? Nie ma, szukałem. Nie ma, nie ma kodów. A, widzisz. Gra w miarę prosto. No patrz, on mnie wnerwia. No i gitara, i nara, nie ma go. Kasujemy, resetujemy gościa. Ja dzisiaj pięknie resetuję ludzi. To jest armor, bo tu są dwa rodzaje rakiet. To jest pierwsza rakieta, która wali we to, co jest najbliżej. Albo w auto, albo w otoczenie, bo też się rozwalą. No, albo jest rakieta, która je na pierwszego zawsze leci. Pewnie nieraz. O, miny. Pięknie mina. No właśnie, to jest ta rakieta. Nowy rekord! Świetnie. O nie. Dobra, trafi mnie. Otton von Jungen. Dobra. Mam nadzieję, że muzyczkę słychać, nie? Czy nie? W ogóle nie słychać muzyki, powiedzcie mi. No, bo nie wiem, bo mi się to tak właśnie tak dziwnie pokazuje na... To jest słychać, okej, dobra. Właśnie, bo na OBS-ie mi coś tak nic nie pokazuje i... A to potem podgłośnie podgłośnie jeszcze. No pięknie, pięknie. A i jak on podnosi, jak jedzie i o właśnie tak teraz, podnosi szłapa, to znaczy, że w kogoś trafi właśnie swoją pułapką. Jadymy. No i to teraz wali w pierwsze otoczenie, czyli w tamte na chyba, nie? O nie, w torą mnie, dobra, torą było w to. Niemcy zawsze się tak cieszyli. Ostatnie okrążenie! Ładnie. O, czy mnie trafi? Nie, a, trafił mnie. Ha, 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 ha. Ale to dostanę tak. Dobra, nie mogę być ostatni. Nie muszę być pierwszy. Ale panem gadułem nie można było jechać. Miałeś w tego panki walnąć. No nie, no musiał we mnie wpartolić. No jeszcze sobie... Ja wyjdę z tej gry. Jak zawsze Zek był pierwszy. I ty się wpartoli w to. I dobrze, dobra, mogę być drugi, bo ten Eskimos tam wygrał. Oj, ale skucha. Nie gadaj. Beda drugi, beda drugi, beda drugi. Nie beda drugi, patrzcie. Dobra, trzeci też mogę być. Nadrobimy, lekko, po lekko. Następny wyścig w tych mistrzostwach. Teraz muszę być cały czas pierwszy i modlić się, żeby Eskimos... Start! żeby Eskimos nie był drugi.
Na razie robię wszystko, żeby Eskimos był drugi. A oni robią, żebym ja był ostatni. Trzecie to też miejsce, dokładnie. Kiedyś tak zajął trzecie miejsce. Znaczy nie, to nie było trzecie miejsce, ale był brązowy medal na karate. Dobra, słuchajcie. To szczerze, że pierwszych mistrzów nie przejdę, a ja tak jest mistrzem gry po prostu. Ale udało wam, bo mi się kiedyś tak pamiętam, że było tak, że czasami jest tak do chmura, nie? I ona we mnie wyrąbała. Gdzie jest ten grzyb? Ten Eskimosa trzeba zatrzymać. Teraz. Ładuj w niego. Tak jest. Normalnie. Nie, ja wychodzę. Ja po prostu zadzwonię na... Ja dzwonię na psy, to fan... Dobra, jedziesz. Tak jest. Dać jeszcze mina dać. No patrz! Nie. Dobra, ale Eskimos jest tam do zadku, jest dobrze. To jest drugie okrążenie. Ty, ale normalnie zawsze było, ja tu przychodzę lekko, myślałem, że nie będzie tutaj nic ciekawego, wiecie, zawsze łatwo już idzie, a tutaj beka. Tak jest. Dobra, jest odtąd. Ja se to zostawię. Jakby mnie znowu miałoby coś szczelić. Chyba mam ochrona, więc będzie chyba. A, piknie. Ostatnie okrążenie. Daj mi to. Jest, pięknie, jest ochrona. No nie! Nie zdążę. Jest, pięknie, tak jest, ale fart! Ale fart! Ważne, żeby Eskimos był z tyłu. Dobrze, jest chmurka. No nie, Eskimos jest drugi. Źle. By się w minę wpartolił ten Eskimos. Palisz się? Tak, właśnie w coś tam wpartolił, czekaj. No nie, drugi jest. Wtedy jego szczęście lepsze niż... To ostatni wyścig. Dobra, Eskimo musi być trzeci. Żebym ja to przeszedł. Gotowi do A ja pierwszy, nie? start. Wszystko ładujemy w Eskimosa. A wiecie jak on mi zepsuje te autko, to też będzie corny się dymiło. To będzie naprawić, bo będzie wtedy wolniejsze. Tak, ktoś trafił ten, a nie gaduła. Gaduła się w partolie pieryńskie Eskimosem. Dokładnie, słuchaj. Jak globalne ocieplenie ich zaleje, to obejrzysz. O, widzę, trupia czaszka. No to myślę, że to warto tam jechać. O, coś się... No, ale Eskimos jest drugi. O, super. Tak jest, tak jest. Ja już teraz pułapek nie daję. Nic nie daję. Ja nic nie daję. Niech oni się sami eliminują. No ale tego nie biorę.
No nie, Eskimos jest cholera. Dobra, trzeba go czymś... Trzeba go czymś storbić. To nie dobrze. No dobrze, że... Ta. Tak na środku. Jest, dostał Eskimos. Teraz jeszcze chmurką powinien dostać. A ja dostanę zaraz rakietą. Jest, tam się miszong robi, tam się miszong robi. Ta mina nie powinna go zatrzymać, bo jest na boku. I... Aha, jeszcze jedno okrążenie mam, dobra. Fred dostał... Szmergla. Jak tam sytuacja? Gaduła jest na zadku, a tam wszyscy blisko, ja. No, Eskimo znowu wyprzedza. Dobrze, że dał tam mina. Dobrze, tak, my się tam wpartolił gdzieś. Ja cały czas, ja nie patrzę na drogę. Patrzę na tych tam. Nie, to ja trafiłem Eskimosa. Teraz powinien trafić, teraz Eskimos powinien dostać. Dobra, ja nie wciepłuję nic. No nie, on dostał speeda jeszcze, widzę. No, żeby on się trafił, żeby on trafił. Jest! I czy to się uda? Koniec wyścigu! Kurde, drugi. Ty chyba chcesz być. Ale nie, jest! Teraz możesz wziąć udział. W nowych mistrzostwach, tak jest, udało się te. Bo ja miałem więcej, 13 punktów, ale miałem więcej pierwszych miejsc. Udało się. Ja idę, panowie. No, no to trzymaj się, Dominik, super, że byłeś. Na razie, cześć. No co, Zaczynają się no to jeszcze jedno mistrzostwo zrobimy. pierwszy wyścig w tych mistrzostwach. Zrobimy jeszcze jedno mistrzostwa i będziemy kończyć. Gotowi do startu. Start! Moi drodzy. Trzymaj się, Dominik. Tak jest, super, że byłeś. Cieszę się. Ja sobie muszę... Kurde, on już poszedł. Ja bym zapisał to, co on ja sobie potem zapiszę to, co on te miejsca proponował. Ale kto dostaje speeda na samym początku? Co to ma być? Chyba chmurka. No, fajnie było, to na razie. Cześć Bartox. Nie, Dominikowi mówiłem. Aha, no właśnie, ja też teraz tak czytam i zgłupiałem. I po prostu też tak mówię, no. Ale to bardzo miło. To bardzo miło. Takich to się szanuje, proszę Państwa. Dobra, jest ochrona. Ale tu już ładnie ich zjadłeś, nie? Dobrze. I jutro muszę nie zapomnieć, żebym zrobił ankietę, jeśli chodzi o wyzwanie z Pokemonów, bo się iwilucje skończyły. Dobra, ja będę korzystał w sumie z tych, no nie znowu Eskimos, ale Eskimos to jest Gnacek Albo, przez co startujemy od zera. Ja będę korzystał z tych umiejętności, żeby wiecie, jakieś pułapki tam porobić albo coś. Ale może mnie tam rakieta szczelić, to tam wiecie. I cyk. No i teraz nie wiedzą, jak jechać, hehehe.
Dobra, ładnie. Ale ten Eskimosek tam fajnie ich zjadł. Ładnie, ale już go gonią. Ostatnie okrążenie. I będziemy powoli dojechać na koniec. No i to jest rakieta na pierwszego. I sam bych się musiał wpartolić teraz. Ale on poleciała tam, on poleci na koło. Ja na koło poleci i we mnie chyba, bo sam siebie trafia. Ale tak tam zrobił blokada tymi rakietami. Iknie. Jakby ktoś nie widział, to jak się pojedzie pod chmurką, no to ona cię ściga i cię szczelo pierunem. No i ta mina zawsze na środku jest OP, nie? Dobra. Kompletna deklasacja, proszę państwa. Ale czemu komentator jest trzeci? Co to ma być? Następny wyścig w tych A, i tutaj, w tych mistrzostwach liczy się przewaga czasu. To nawet jakby kto pierwszy, kto drugi, to jest Gansegal. Tu może być najszybszy, jeśli chodzi o czas. Dawaj, Otton! Cisnemy meine Liebe! Nie wiem, czy mi... Bałem się, że mi od razu wyśle rakieta. Ale chyba nie. A na tej mapie jest oczywiście druga licencja. Powiem ci co, powiem wam, jak ta gra jest fajna, to licencje były tak wnerwiające, bo były trudne. Za wcześnie ta rakieta tak wypuścił. I w palmę. Uderzyła. No, po wewnętrznym, jak się dzisiaj nauczył z Need for Speeda, hehe, jakbyś grał, hopie, to byś wiedział. No, nie używam tego SC. O, ma to samo. A już tak myślał, że ta rakieta mnie dogoni. No jednak mnie dogoniła. Czekaj, będzie. A, rakieta, dobra, trudno. Kolejna leci. Chyba mnie coś nie lubią. Coś mnie na przodku nie lubią. Chyba to będzie. Tak jest, armor. Tutaj w tej muzyczce, nie wiem czy słyszycie. Takie. Jakby się ktoś tak kucał. Tu ktoś kucał w tej muzyczce. Trafia w ta palma? Trafię w ta palma i Nie. Ja tu rekordu czasowego nie pobija, bo mnie... Bo mnie pieruny strzelają we mnie. ostatnie okrążenie. Ostatnie okrążenie, jademy. Jest tylko jeden wyścig. Oprócz tego i będziemy mieli kolejne. To dobra, mamy... Czekamy, co tu jest, co można rozwalić? Tego nie można. A, mogę ta palma. Dobra, tutaj palma nie trafimy. Ale budzimy sąsiadów! Au! A nie. Chyba, że leci jakaś ta. Ale skąd znowu drugi te? Jakieś moje opus magnum.
To je... Dobra, dawaj w te miny, tak jest, bo ja czas muszę robić. Pani czas. To jest tytuł z Madagaskaru, kiedy ta żyrafa się wpartoliła w wajzel. Dobra, mamy to. Okej. I mamy przewaga prawie pół minuty. Ostatni wyścig w tych mistrzostwach. Tak jest, ostatni wyścig w tych mistrzostwach, mam pół minuty. Gotowi do startu, start! Ja podnoszę, jak ja to wyprzedza wszystkich, obejrzę, czy ja tyłem mogę tu i wyjechać na meta? No, ja tu muszę być pierwszy, drugi, rura. Rura. No. Rura to je, a rua to by ja chciał mieć na przykład. Dobra, on by w niego. Ale te kamole można na środek sam przycisnąć. Ale zawsze przy tych muldach musi mnie to chycić, nie? Zawsze. A, trochę adrenaliny na koniec to nie... O, tam kogoś fest wyciepło. Ten się wpartolą, bo się kukają na siebie. Ja trafiłem go, trafiłem go. Gdzie mi z tym szprajem? Opie, jedziemy. Trzeciego zech trafił tą miną, jego nie. No patrz, no nie chce się chycić ten Eskimos. To jest jedynka? Nie, to nie jedynka, bo myślałem, że leci, słyszałem, że leci rakieta. No nie, no hop, wszystko uniko. Ja nie, trafił. Ja wleciał, wleciał w ta chmura. Dobra, trafię w tamte, no dawaj. Ostatnie okrążenie. A nie, Rekord. świetnie. No ja, bo jak mnie nikt nie strzeli, to mógł być nowy rekord. No właśnie, no właśnie. No i gdzie, hopie? Kaj ty, hopie, chciałeś z tym? Tak jest, trafiłem kogoś. Trafiłem jego tą miną. No ale tu lekko. Ta chmura jest coraz niżej. Bo na przykład jak z zaokrążeniami miny się zmniejszają, tak samo chmury lecą coraz bardziej na dół i potem znikają, nie? No i gitara, i mamy ostatni ten. I zrobione! Koniec wyścigu. Wiuska szczelił pierun. Dokładnie, wiuska szczelił pierun. Najlepszy! Teraz możesz wziąć udział w nowych mistrzostwach. Dobra, 2 mistrzostwa są zrobione i to by było sam na tyle. 2:30 stream.
Więc ja dziękuję wam bardzo za dzisiaj. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Brawo, Fred. Dziękuję wam bardzo. No i co, za tydzień będziemy ciść dalej z kochanym Need for Speedem, ja nie widzę tego, i z Tunkarem. No i będzie nowe wyzwanie we wtorek, więc zapraszam oczywiście na co ja chcę was zaprosić? Chcę was zaprosić na live we wtorek. To co, na wtorek, ja widzę. Ja tylko wejdę tak, na wtorek wejdę za 5 minut, wiecie, muszę na chwilę, no do haźla czaić. Więc, teraz. Dobra. Nie, łokieć mnie zabolał, ale już wiem czemu. Dobra. Dziękuję wam bardzo serdecznie. No i do usłyszenia. Na razie, cześć.